Des nounous dans la nature? Cette espèce l'a compris. Imaginez un instant, une mère oiseau qui décide de déléguer l'éducation de ses petits. Oui, ça peut sembler étrange, mais dans la nature, certaines stratégies sont vraiment surprenantes. Dans le sud-est de l'Australie vit un petit oiseau appelé le diamant mandarin. À première vue, il mène une vie normale. Un couple, un nid, des œufs. Mais en réalité, son organisation familiale est bien plus complexe. Chez cette espèce, il n'y a pas que les parents qui s'occupent des oisillons. Il y a aussi des assistants, souvent des jeunes mâles issus de précédentes couvées. En gros, ce sont un peu comme des grands frères qui restent à la maison pour aider à élever les nouveaux bébés. Mais là où ça devient vraiment fascinant, c'est le comportement des mères. Des chercheurs ont découvert que les femelles pondent volontairement des œufs moins riches en nutriments. Imaginez préparer un repas pour quelqu'un, mais en mettant moins d'ingrédients que d'habitude, en sachant que quelqu'un d'autre va compléter plus tard. C'est exactement ce qu'elles font. Résultat, les petits naissent un peu plus faibles, un peu plus petits. Mais ce n'est pas un problème, car les nounous sont là pour les nourrir davantage après l'éclosion. Pourquoi faire ça? Tout simplement pour économiser de l'énergie. Produire des œufs riches en nutriments demande énormément de ressources. En investissant moins d'au départ, la mère garde de l'énergie pour se reproduire à nouveau plus tard. C'est un peu comme économiser de l'argent aujourd'hui pour pouvoir investir demain. Pour vérifier cette idée, les scientifiques ont même échangé des œufs entre différents nids. Et ils ont constaté que, dans les nids avec des aides, les œufs étaient en moyenne 5% plus petits et moins nutritifs. Ce qui est incroyable, c'est que malgré ce départ désavantagé, les petits finissent par s'en sortir grâce à l'aide du groupe. Au final, cette stratégie peut sembler un peu égoïste, mais dans la nature, ce qui compte, c'est la survie et la reproduction. Et pour ces oiseaux, partager les responsabilités est tout simplement une manière très efficace de continuer à exister. Comme quoi, même chez les animaux, élever un enfant, ça peut vraiment être un travail d'équipe.